Komið sæl, velkomin í annað þátt á Ísak mútið Íslandi. Í dag ég að kepa mútið 5. deildarleikmanni. Þátturinn, þar sem ég, Ísak Orri, leikmaður KF Álafoss, tekst á við allar deildir á Íslandi. Ef ég vinn, þá kemst ég upp deild, en ef ég tapa, þá helst ég í sömu deild. Keppinautur minn dag, engin annar Patrekur Helgason. Deildin þekktur sem herra Álafoss. Í dag að keppa í two-touch challenge. Það 10 skot samtals á mann, 5 köst frá hægri, 5 köst frá vinstri. Sá sem endur með fleiri mörg vinur. Patum á að byrja, það ekki. Ég byrja. Þetta Ísak versus Ísland. Ja, það Ísak. Fyrsta umferð, ég byrja. Býttu, fyrir mig, býttu. Hann skot. Þetta hróttalegi boltur á alla. Alla átt. Jú, jú. 1-0. Handalus markmaður. Hlakka til að heyra kommentin á mark. Já. Bang! Hvernig var nú að kasta? Hann kann að verja allana, það gott að við það. Gleðilegt nýtt ár bara. Alveg rakið. Touch. Og... Hættu nú! Heyrðu. Heyrðu! Yes, sir! Ha! Besta. Besta. Hann ver! Hann ver þetta. Fimm skotamann búinn. Þarna með hinn. Nú fyrir við hérna með hinn. 2-1 fyrir mér. Gefum hún sens. Já. Hva? Ok, ok. Sæli. Nei, klæma hann. Hva? Hvaða fucking kost þetta maður? Hvað málum með stöngin þetta? Hann elskar þessa stöng. Hvað málum með stöngin þetta? Hann elskar þessa stöng. Nei. Hérðu. Vitlaus átt. Ha? Fuck off. Nei, úps. Umferð 9, staðan óbreytt, 2-1. Heyrðu. Heyrðu, hva? Bíddu. Hvert er ég að reyna að skjóta? Hvert er ég að reyna að skjóta? Ég er að reyna að taka út á hótar eitthvað. Ha? Úf. Tvæls og... Slúf. Þarna! 2-2. 2-2. Loka umferð. Yes! Sá þetta rindur og... Ég bakkaði líka sjálfa með hann, sko. Hann kláraði þetta. Hæ, 3-2. Get in! Ja. Ég geta grínast, ég sparkaði sjálfa með, sko. Já, finnig. Ja, 3-2. Patti vann í þetta skipti, til hann ekki. Takk hæði fyrir. Kíkum betur næst. Patti átt. Þessi úrslit því að ég ennþá í 5. deildinni. Endilega komið til hvaða leikmann þið viljið sjá mig takast á við næst. Já, takk fyrir.